Urhulumente wephondo laseGauteng uthathe isigqibo sokulichithiw'ibhunga lomasipala wesixeko saseTshwane. Inkulubaphathiswa yaseGauteng umnumzana David Makhura ithi esisigqibo sithathwe nanjengoko lomasipala uphanzile ukubamba intlanganiso yokutyumba usodolophu nomlawuli womasipala amatyeli aliqela kwaye okuchaphazela ukanjiswa kwenkonzo. Intlanganiso zelibhunga zipatyalake amatyeli aliqela. Umnumzana David Makhura uthi zininzi izinto ezingahambi ngendlela kulo masipala eziquka ukutyunjwa kwamagosa phezulu kungalandelwanga migaqo, inkcitho engafanelekanga nokusilela kwenkqubo yokuhanjiswa kwenkonzo eluntwini. OkaMakhura uthi luxanduva lwephondo uqinisekisa ukuba oomasipala basebenza ngendlela efanelekileyo ukuze kungachaphazeleki ukuhanjiswa kwenkonzo eluntwini. Accordingly, the Gauteng Executive Council met yesterday afternoon on the 4th of March to assess developments in the city of Tshwane and to receive a report from the MEC on those directives that he issued in line with section 1391A about what is it that the city has done to correct what we have identified as both systemic failure and the collapse of service delivery in the municipality. We took a decision out of that meeting to place the Tshwane Municipal Council to dissolve the municipality and appoint an administrator. OkaMakhura uthi aboyikiswa zizigrogriso zokuthathelwa amanyathelo omthetho ngesisigqibo kwaye uthi urhulumente wephondo akanakusonga izandla bukelele meko yalo masipala. We take note of the veiled threats that have been issued out there by a particular party, and that's the threat of court action. And we will not be blackmailed as the Gauteng provincial government into silence and into inaction. We want to warn political parties not to play political games with the lives of the residents of the city of Tshwane. You know, parties have been given a chance for a while to deal with the issues in the city, and we follow what the constitution and law says. Okukuze emva kokuba iye yapatyalaka nentlanganiso yangolwesine weveke ephelileyo elibhunga laphanza ukutyumba usodolophu nomlawuli womasipala. I-ANC ne-EFF zifuna usomlomo walo masipala uKatlego Mathebe ehle esihlalweni. Ephendula ngezityholo zokuba iqela le-ANC lilo eliphembelela ukungazinzi komasipala waseTshwane ngenjongo zokuzama ukufumana ulawulo lwalo masipala, umphathiswa obambiswano ngolawulo kweliphondo umnumzana Mayile uziphikile ezi zityholo watsho esithi urhulumente wephondo uzame amatyeli aliqela ukuzisa uzinzo kulo masipala kodwa ziwe phantsi ezo nzame. Because you'll remember, we have had running battles with the municipality, including with the speaker, and we've had various processes in place to deal with the issues of disruptions in the municipality. So to say that the one party is only leading that, I think it's a view that has been in fact articulated yesterday by Mr. Steenhuisen, and I don't think it would be correct to say that. Ukanti urhulumente wephondo uthi lo masipala uza kunikwa iintsuku ezingama-90 ukuba utyumbe ibhunga elitsha.